Dinini o video ungka je hamjakmao breakup ungoi bwkhabai tongnai rokni bagui bahai ke breakup ni ulo bwkhano songjarphinai eba breakup ni ulo tamo khlainai haidi ang norokno sawai khwnarnai ang norokni takhok Andrew Deborma norok khnawi tongdi puilani simi paithak jora jefro chung kebono belaikeno hamjago phiaba ulo bobai breakup ungoi thangka ke afro chung belaikeno kebel ungoi thango tai breakup ungmani jorao tongoi tongthogia mairok chawi manya thui muktri phaya aba hairok ungoi tongo tamni hinba je borokno bwkhabai hamjago a borokno kmajaknani belaino kosto ungo phiaba breakup ungmani ulo wansuk mung kebel ungmani aba belaikeno chaya baksa borok breakup ungmani ulo sakno tektorwo wansuk mungrok judamang no wansuko sakno derarna wansuko phia abo hai ungmani rok belaikeno chaya kubui kok hunke breakup ungmani ulo butwa tai ta ungsidi tamokhe je nungke bono kubui bwkhabai hamjakma ruwei mistake khlaikya next time bo nung abo hai tai mistake ta khlaisidi hnei srengmung manmanise breakup ungmani ulo chung tamo samungno khlaiyawi tongkhanke kaham number 1 breakup ungmani logi no katal khe kebono phatcha hamjaknani eba katal khe phatcha relationship tongnani tawan sukdi nung puila joranawi kaham ke wan sukdi je borokno nung hamjakna nayo a borokno no kubui bwkhabai de hamjagui man a kokno wan sukdi phia baksa borok omo hai wan suko kaisa relationship bai thangka hingke logi no katal relationship tonggui a breakup no pogui thangnai hinei tamokhe breakup ungkhano no kaisa srengmung se ruwo nung waisa mistake ungui tatal borok no hamjakha next time bo nung abo hai mistake khlaiye tai ta ungsidi hinmanise puila nung joranawi kaham ke wansukdi tai wansukmani ulo katal khe relationship tongdi number 2 breakup ungmani ulo nung bono taisa kifli mannani tamu chungphidi kubui kok ungkha ahai nung je borok no kubui bwkhabai hamjago hake nung bono bini muchung tuino phiyogui rudi tumungno bonini hunke hake bonini thani kifli phainai phiaba bo kifli phaiye hunke bonini ungui manya number 3 je borok nono yakari klango nung bobai breakup ungmani ulo bayap eba friend haike tongnani bo ta chai tokdi jesuk mano nung bobai hakjal tongnani se chai tokna nangnai je borokno jora kaisa hamjagi phaikya a borokno je phurphano baya wan sukna kokya tamokhe nung bono phunukna se nangnai number 4 laija kokrokno muidu khlaiye nini sakno tekto ta khlaidi tamokhe je ungmani nini kahamni bagui no ungo hnei wan sukdi nung se bini bagui sakno tektorwo kabo chawi manya nungui manya ungui tongo phia bole nono karui tongthokno tongui tongo aboni bagui nungbo okokno kisa kaham ke wan sugui nini tomungno katal ke slaidi number 5 breakup ungmani ulo nung sakno saijung eba single hnei tawan sukdi tomungno nung abo hai wan sukka hingke nung sakno butwa ungmani klayo nung je borokno hamjago bini bagui se sakno tektor wi mano hingke nono hamjaknai nini ama babu nini baya borokni bagui nung tamo khlai man je borokno no haja hamjagya nung bini bagui se beba khlai mano hingke nono hamjaknai borokni bagui ke nung tamo khlai manno okokno wan sukdi bayap song paithago ang okokno sanai breakup ungmani ulo sakno tektor mani rok mathakdi sakno chukya tai chaya khlai wan sukmani rokno yakari rudi kaisa relationship bai thangka hingkeno osungcharni ni bagui managui thangka abo haiya tamokhe ni bagui katal lama himnani jora kahamsi manu hnei wan sukdi tai jora nawi kisa kaham ke wan sugui katal ya perino sedi abayap song tinini okok thairokno tumungno norok nangjagui tongkhangke norok ni bayap rokni thaniobo o tinini video no share khlainani tapokdi tei kaham nangjakhangke video no like khlaidi tai katal phai tong hingke ba
subscribe khlaina di bwskango norok tebo motivation tei story video rok no manai norok jotono kaham kwrwngno tongdi hambai.